أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وني دنجتي ولا لخينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bo o maremu wala lakheke o gara wara nokbe wara ko yinanti Zulqarnain alla ra wahay nya katay bo wahay ke ari limo tarugumuna limonu hilla koni honura ko yinanti awatindo annabi me wangemu dongo kenda kibar ke kindai honura ko yinanti ti ilhamu alla ra wahay ke kinai ilhamun killenya kama dongo na ayankanda nogoni kemirenga Qur'an aya nyimo kenkoni Qur'an anti wa awhayna ila ummi Musa ti ora wahaynya kata Musa maya kemirenga ken wahay ka kempidi sena Jibrilu mayan ka kamare keni ilhamun killenye kemirenga ken wahay to anu gonunda tarhugum gonunda ko yinanti Zulqarnain qalle kemin kemme Qur'an antlana ko وأوحي ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. قرآن تلنا كان خانكوني ترى وهاي نكتا تلنا كمبرنا تجرم بوتو أرو يتم بوتو تنا كل غنا كونيا يكون بوا كمبرنا كم وهاي قانا سنة جرو ما ينقتلون كماري ألرا إلحام يكنيا كمبرنا تارغوم يونو دا كوين ننتي وهاي بيغنا كتا Zulqarnain يا دومو تكين وهاي تانا كلا هالا يارتي إلحام كلين ka hono kara ko nanti nabi nyime go wahaynya kata kenye kenda Zulqarnain tuindari ala kulli hali alla gara nyamari mantonu nyeri kungo ngon koten kama donguti anda kungaja manton pana kenwa kankanani wadni kenda tin Nasik manton pilandi kenwa kimbakani wadni kenda tin Mansik manton nsikandi kenwa hankitendi wati kenda ti Hawil manton na atandi kengo sahilindi wati kenda ti Tawil aro manto khorusiki kungo ngoyon koten nogondi kembere atana haramar mu nyugono aro jinna nu nyugono aro ya juja aro majuja dongu ordon kini Zulqarnain tanda kusuka mantengaja ora ko ina di Zulqarnain ara jabun gini ara alla jabe ati ikina ku gajana kamo tampayari wara golle be ti sara suranta ke golle nyana maganta alla ime bana roke kembele taga horanta kere ati mantonugu ino kullateni kembere ini kitana ta kan sawabu kenna yale mantonugu isehennene agabeni iko kun kanen tunu kamo kenna yale gajangen koteni kan sembe ni keri iga wigeme kenna yale mantonugu to ihinu nyaminteni kan to agun ni keri iga wi hinu nyabuni ala kulli hali kuma warakinga kadu kunsi mobe alla rajabi nanti igo sababun kinnai kembirenga awaken sababu wonyana awakene mantonu kusuka homantenga iwa tambeke iwaken sabatini atanga sigino kusu alla wo senki nay kendi iwo hayba nyira mello nay aro darunta on nyira me aro kane nyira me iwo kello nay sala sugara wari aw kanay kenna hale iwo to awon kinay mantonu go iwo senati sehnene sui agana ke jama sui iwa tuinini kun kaninga ara kun sehne iwo me famu agara jama suggaja aw kataniya agara ho lamuru Allah kenya nara kenna nga halle Allah tlana koyai nanti bitendo qure ira kunara a disposition agana kunya nyamar kanebe don kungo kengollini kenna ke kusuga kara watbe asunno men sabati nanti golle ke ira wanyana kemidana ari kurellemu nyungume ara kenkri yungu benu wa kure kere are kire ne suka hamanten tauni nandi aiwa alla ri nyamari tindiga kimbakan kembandi manto yono inda kungaja
india kenkenan kempani mantoy gono india kungaja india hangita no sahili mantoy gono no india kungaja arngo yan kwaten nagane mando qorusi ki wono india kun kana gaja kiya ko watibe asir ku kabago mosiri imera siman nandiketa zulqarnain ta haqarembono itiyeli sirero ku gaja na kamo dalla ma ankire alla ma akike ti sirran da kunyana aqori haqarena mahonu mera siman nandi zulqarnain ta haqarembono kembira qibaren sanqi asirno mena honura ko ina da zulqarnain tarudu marsare ta haiga gajane be nan kata darai tikenya haiga marsa atiwi jongo ne duna sui hayra kebe koni tikena koy duna su gajaniya tikena koy awokum duna su gaja tel ken sewa ken khamo asru inor sami kedigame qori haqarinda zulqarnain ora ko nan disrebeni de so dungani de son dungeni hankayen dungeni agana himbe saginyun kingama foke ana kenya gilale minama atwinden tikina kemra ke qibare ara sari nyongi ngamati sergore ni mo soro ni gajen ke awnyana igra ko mobe awnyana ke mori kemra asaron goni ra haid nan diwa papana na buhi ke kama umakata uratun nan diketa asigin tengo hike nyangi imada adde songai kemra asaru itokira halle ila mo soro nen jopa gajen yoku ila kunda waren jopa aro ila hure ari sarun nyamari na hure wadda wari kempure awo montena iwa montene yana monte yana danga jinga iwa de montene na pes hure ke yite awi ma na honne kini besu na yite ngutu na de hundi me use nyawa o montene kembe nga ira kempuru sudda wari illa ngo kene yoke ho ira kensu ko manten da wari kembe nga ura gilen de so ira kemutu ira gilen de so de zulqarnain ganyi tawra be ora ko inanti iran jamane bo ken kota no ko be ganyi antinta akenga kenya kankanaye no khube ga nyiga ntinta yikena kankanaye ebo ati sauna tini jongo kankana una jopa noa kembira kenno kusui ili jongo kankana idigana ndiga ila wuci late tere ila tambe gabe wari ila dagwa gabe wari na sabunya allo hati hindi irango angazinari ngudda ngita na ngutampini kembira ila kilekeriga nandiga idiya nandiga tampi ndangi halle aro dangwan gabe ken dangi halle aro wucilla te dangi halle kembira udiga migo kene kenkenan kempanga kembira nga alla gari nyamare tinda kubenu gaja manto khoru wa nyuno watu kunda tin nasik mantonu alla ru nyamare tundia kunya gaja kembira nga ukhoni alla ranya utindo watibe qibaren kiye nasik mantonua nanti aywa zulqarnain aro jama qore imen sagontengu kama wornu gaja ken qarayin nasiki mantonuku serwani igabeni mosiri ijama yuzul qarnain jaman dubilene tamanme serwani isembento gaja nganan gabenyuri yugu sage ken gabenyuri ken nan hale jaman gabeni wa ken nan hale serwani qannan qotay mosiri wa ishennene ken qana gabeni unya qannan gabenya konni siyan gabenya nyuri unya qannan gaben konni kemira qibarenga kinya watibe nanti zulqarnaini ay min sauntengu kama awnu gaja yugun kana iri monstroni na zulqarnaini du iri monstroni na du kemirenga ibu debello raqay nan signa zulqarnaini gemu ijaman gabe ni gayenyu kungi ma wa igayenyu kun sutimandeni kenya watibe zulqarnaini ratu nanti iro kuganati na merga awaniya basiya kenno qusui ari kuren nyamari ara kuren taande sikoi ari kuren lemu ari taande sikoi kembere nga taande yugo ara kengararo hangite mbangina taande yugo ara kengararo sahili mbangina taande yugo ara kengararo dewen kankanang parce que kunyime buro kimbaganye dongu taande bana kenyime go jama beri kungo dewenyime ro rakenga ni jongo kuren lemu kui ara ku taande ya kemana na kangai pour ga hay munana fere benya pour que seruku maawuru ken ko suira seruku entouré ni debe entouré yere entouré watwe kembra seruku sigi gayen kama to girni na saw zulqarnain kama ken ko sui zulqarnain arabiten yamari tibiten na lo iro mena ken ko su biten lo iro mena bitebe akoten mosri harangan kiten gumunanta serewali kembra seruku na muango kahanya na serekadu kenangara hore kenno kusuni to kendi biten kusaga balina lo iro mena
biten kusaga balina lo iro mena biten garo iro mena watibe yana tiwol fere sunyana moyenda yana digaro tate su yozul qarnen sarun sigintenga lino umakata digara kitana ime inor sami iga nor sami watibe kembere zul qarnen kitena quraynya mari ti qurayna lo iro mena kenno zu quray lo iro mena quray ngaro iro mena watibe kembere zul qarneni aqi mengan kebe arken saw itaron kama ati ike mari aga jenge kane ma koy ike khoni allari nyamare nanti la akhiri kata alla dinanga kingani tauhidin dinanga kingani na alla bana nauna alla bane pebatu anna ma ho kai ike ri meni kenya ira akhiri kata dinanga agili kenya ira me ala kumbai wati be arayin jamakeri sir hakar man ngari kunda koy nanti angara wari zul qarneni bite na kusaga biteloni nan kusa gara bitelo no to keni tikinga ko yini nanti hagara alla be ko nire ke alla yanka mana dema ke mirenga jaman taani hono ajama hono nasigi jamakeri kun sa salama wa kuntubi kunti ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah dongo islama ke mirenga itezul qarneni ra ti idunge akone kallenga yorno adina ni kinga tauhidin dina kembira jamanta ane kunti ti ai ti kun kwaninta baka ibor bateke kama na muan killeni na lo sarta na killeni to kunta kenyana akoto mo kunta kenyana kembira zul qarneni kitena nyamare nya ti serebe no ga salama ti kunna mbu banu kuro mena himmenu ga salama wa ya saike don kunna likahu ike jamanga kembira kubenu ga madunga salama wa kunna to idura kembira ga kubenu ga salama wasa isu bu bani na likahu zul qarneni jamanga kemera kubenu ga madunga salama wa sisa igati woto idga kil qasen kama kenno qusui zul qarnin arabiten ya mari hila qariti bitenna lo iro mena aketa qalen qoto dina hananga wa keta qala arabite aro gasi arkinya nyamari gasi mo bitekeri gasi kon gasi ntu indenga ni mowe aw serenya anjinda no njimbu dini awndini fordonya wari kenno qusara bitendo gasi nyamari tukunna lo jamakeri bitelo jamakeri aro gasi na jamake no nyana mini yana dira bangi su inta dira kitana awarni no ni no njini mu ni ya njini mu ni warati soenga tisokanin duru kuralle mundo mena ira uchinya keri ya dumbu ira tunandi mu endai kenno kusui isuka homanten kule khani bane iti zul qarnen dangan to dungeta an ko na kallenga o dungeta an ko na kallenga bitengirni o tokini dandina o tauhidin dina mutuno o alla bana na onu zul qarne ya kemu itaronga watibe kenno ko rabitenya mari tibitena ngiri bakiya kenno ko sui bitengiri bakiya saruku ira ko mowe me kengo ne dani biteke garo anya sawi honi nyonkin to wari kembirenga bitengiri serkutu benuga bugu kembirenga kun tubi iro tauhidin dinani itokiro zul qarne bade kemra zul qarne ni alla barakena rodde ben nondi agaro deben no woni watibe aslama onya ren ko ya kebe na qaramu ya ni qarandi na sariya gumunta gondi ko benu wani zuzun wa himenu wa kitem kutuni ro mena kara kunta gondi kembira ko benu an qawana ya almaminu ko benu an qawana ya dinan kanan ko kun su ko manten ta gondi na debe ke organiser na hin organiser watibe kembira ara hin su tawo qare watibe kembira ari monstro ti wabaka deben kenno ko be hay qur'anan sehe kenno ko kama qur'anan da kenno ko ako wara ko inanti ara jopa kenkenan bangi bo kenkena nyenyi gantinto aken qur'anan ti ati hatta iza balagha maghrib ash-shams wajadaha taghrubu fi 'aynin hami'ah wa wajada 'indaha qauman qulna ya zal qarnain imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسن وسنقول له من أمرنا يسرا كمرا قرآن سيكا كما قرآن تقمو تزول القرنين أتي أورا هنسك همانتين سوابون كنين كمرا تا أرسوب كيقولي تي ماغو كيني كين قنورانا ora ko ina tara joba khangana wa qur'ana nyimara kina sabatin ti mago kene kien kanuranga ti kembira taranyi kien wa kan jiri kien jibine ti khati arasrunyino wa wajada inda qawman arasrunyi kangana ke banginga kembira oti zul qarnaini dangan
amma anu lazaba walma wa imma an tatakhaza fihim husna anu lazaba mana suronta ulliga uri anu lazaba kenure na kangai serebenu gabbara salama on hinyin panangu ay gabbara tokin dambate keta agananja anu kari walma pase hagra bitengaru ya nan katiya agananja anu kari walma agananja meka anni tono na suronta onya udangan Allah rake ko ni zul qarnaini la ora ko inandi jamanta ani hilloy agara qirneya agara qirikata tauhidin dina kembirenga jamam nyimpanawu kun silamawu itokiro zul qarnaini bate ka kebe gani jamahilaninga kuma dunge kunti wotoko ibor baten kama kembra kubenu gati wotoko ibor baten kama Allah hega se kunya kama ti kembirenga zul qarnaini gara bitengariya biteno gazingariya uga yaadumi iga nor sami iga zul qarnaini ratana biten girni bakiya ati wotoki ndabati kembirenga bitengir hale bakiya zul qarnaini gara sukitra liga watibi Allah kitena zul qarnaini khibarati ke ti amma anu nyankangata wal mana suronta uliga ura Allah tikir qur'ani imma antu Allah tikir qur'ana deti imma antu aziba wa imma an tatakhaza fihim husna ti amma jamanugo himenu gabbara salamaun aga katiya tige mirati amma anin yankankata walma ana suronta uliga uri kemra zul qarnaini ti amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu azaban nukra ti kemra serebenu gardi tonya iga bara tokin dike iga ti iwo toko ibori baten kama ti kemra ti wajibi iwoni kenya kankata wajibi woni kunyan kankata nyankata igena kanga ya hagara bitebe wari yaro gazi kenya hay nyankata yake kembirenga qur'anan bayra ishara yankata kenya zulqarnain te suma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu azaban nukra kesu dangi halesa bitekero gazi ke dangi hale serebenu ga toari te kembira woni kun saga ni kata ikamanga kembirenga Allah kana woni kunyan kankata nyankata ken koni tengani kingani jahannama ruwenga kembirenga serebenu nyonkinga toari kembirenga kun koni kun worno yimbel na sawunya ibara tokin do zulqarnain bate iti iwotoko ibor batenya kama zulqarnain hagara ishara yankata ken tige mera tige khoni wi nyankangata na kemure ni saufa nu'azibu tige khoni nyankangata na pasa hagra bitengar yaro gazi a hayro ke nyankangata yai kenda nga haleta Allah wi saga ni hilla qari wasaga ne katu kamanga hilla qari himenu nyonkinga na togari wasaga ne katu kamanga kemire kaman kana wi nyankangata na nyankangata ken khoni tegani ken nyankangata kenan ko tege bitekeri gazi na kembire nga Qur'an ambagara ishara nyakata kai qatla hilla qari ti wa amma mana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna kembira ti sirebe no gal limanao igara goli sirenya ti kembira ti tugaru sirengo kundare kingana arjanna sirebe no tubi hinyi mpanangu agara himeno qribana ma khutoni tubi aro tahilandike bitengiri hale himeno ga tubi inyon kinga matogari ga tubi nan tokirai ti kembira igana goli sirenya ti kembira ngati tugaru sire ti kemu dangane nde wasanaqulu lahu min amrina yusra on wenyana ihili o hagra himenu manabure o hagra himenu manabrau ni nyonkin telliga on werono ihili hoga salama o ken tokono himbe na bara salama on kenya kalli kema qur'ana da ishara nya kata ken no kwai kembe nga one dangite harsa kebe ga zulqarnaini kebe ga nasiki mantonu agara kumpinu organize na ya gamoni na seru wariro mena himenu go ihinu ndawarni ihale kembera gajanga no benu gawiri gajanyugo benu gawiri gajangen kotengani kemera ara kunsu ko manten nyamare tukunan kahiya kunsu ko manten to kirabate iga to kirabate watibe kembera ngiri jonkoi minai zulqarnain agatla kankana amati insage nande makimbakare no ko be gantindai ako sagari jonkoi kinga kenna no ko be gantindai kenni hangite mbange kemera ri jongo e hangite mbanga law kamana ndiga ango hamana ni to diye ken no ni e khosari qoji qore fogi ken qoji mkutia agenga jaman gaben ora ko ina ndira ken su ko manten kane taw bo kebe yani hure nda barnten mu mayitenga wusenya wa montene igana bu iwa de montene kemera ken no kusui ira milisenu nyamari milisenu kana nyuri himen wo hurun da warni hurin goli nyam gabe nyuri ken no kusuri nyamari yitu benu ga nyuma kengano hure ke yutuma kenno ko suira kawme na monte na hure timandenga kenno ko su kempure la serun kutandi hangeke ira hangeke kuta jamakere gawe ira su ko manden kutandi ira kutandi watibe kimbe okitena demonte hila khari
na iten tagani kuren jamando mena besra hono ne rigi kiteni himbe ga wamma alli ke antan torno na sababu ngira dawar mo beri kemre na ida idga ni miuri jonkoi hankiten kempa manto yugo yino wotu kunda te hawili mantonu idga kunya yino idga ni kun kani serui idga janen koten mosiri kemre na kun kagare khibare mu kun kabu ni gemu tigga jangen ati gemme tigga jan kotenga kema Zulqarnaini aga keno bane keta ati kurle munda kunnan sigi kun sigi kenno qusui ala biten nyamari biten sempulu gazintari ala biten sempulu nyamari tikenna lo kurele mukuro mena kengani hawil kurele muwa kembere biten garo iro mena wati be a in orsami itwau kema diga kane ikunywe maananti wana gemuti twau be aro sembe be ira tunanti muendai uranda Zulqarnaini gemme mo dambe suri kenno kusi ira uchinya bitendi Zulqarnaini kitena qure nyamari te qure na lo iro menaga bo qure ngaro iro menaga wati be a ira tunanti eto awonki khembanga iranta dangini keri kenno kusi Zulqarnaini de khiri kata allai ko me agara mandomba ngo khirmo o nanti keri men pit gajane ikeri mena ni khiri kata tauhidin dina kengani hanafiyan dina nanti intubi ina alla bana nawo ma hobbatunan kaw allai a kembirenga kum mantonu kun su kahmante islamahu nan tokiro Zulqarnaini bate isuka humante islamahu nan tokiro Zulqarnaini bate ima qotoni qomin nasigi mantonu ngara qotoni mowe kuma qotoni ira tunan di moyentai iranta Zulqarnaini gemme mo su dangana di jamanga we uranta wa fere me ba Zulqarnaini ma na bitelondi wa kenyi me gem hontu kuma kenno kusui kun su kahmante islamahu nan tokirai kemra Zulqarnaini ara kumpi ngana organize sirbe gan kawana kiten kutura mena sirbe gan kawana almamiga sirbe gan kawana qarawndi ala kempin su organize na kento uri hinu ya abu halle kemre ngari monsoroni aw munani i jonko no kusikaninga ari jonko kanno ko kendi kemre ngari jonko kimbaka mange ala jopa kenkena abuna diga hankitenga aga buno ari jonko kimbaka nga kemre kimbaka mange ken kana qur'anan se ken kana kama agada kimbaga mangya qara seru ya nyino idiga nandiga tambe mdangi halle aro uche gile terne halle idiga mego kene kimbaga kembani iga kinye ira seru anyi kimbaga ke a kun seru suturanta iro kiena mana iranta kombe sigin kombe umai kata kombe sigin ikunyi seru ai inakoy gunin serunya kome har sasa ango cancer mbane banengali mobe ango seru wali gunen kombe nduma har ira me mentiya wayiti daru nyanya ni do suturi kembra Zulqarnaini adiga bu kun seru menu ya kama kiyemburanga kembra kombe nduma kiyengane bakadoro yorno kumunyari aro girmbotu kiyengana bunan sege watbe kenni wobaka na ibraru mundu ikun kahana ibramo kendo dawa num biramo nyanyiga mbana nanti on so ona birarun sawu ay kema ma yile ngana karbane beso baka nani birarun munu tankama keta nantona yite ntutu umay kenya gatu yiti bengo lemunu wo yarna kungure yiti lemu benda yere wo kunyi gana keta wora yare jilla kunga nyago bengo baka jinde nan sante na lesa oselanga wo kunya utunu yo birene kella halare koy nanton so ken fere mawma walma ona kombun sigindi ken fere mawma walma ona yitun tudu ken fere mawma gunin serunya ni mai har baneto qur'anan da kenya koni qur'anan ta kamo ati summa taba'a sababa ti Zulqarnaini atokiro sababun bate hatta iza bala'a matla ash-shams ti magodi yana kiyen buranga wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min dunha sitra ta digani keke buranga kemo baga seru akama kemrenga sutura sunta oma sutura hohonya kun seruro kena sutura sundiro kena nandi kombo ani walma hoy ay kenga na bubana irono kumunyare aro girumbotu kenga na sege wati wokite nambu kemrenga qur'anan seke akama kema Zulqarnaini amagga jangenya kenno kuy amagga jangenya parce que aranyi kun seru khoni iddawa manu yani inta ho siradnarun kute nyi meddiga mo aro har mar ma woni meddiga kille unta ya hote Zulqarnaini khoni ara golle be nyakundo mena na har mar ma woni nyaaren koyiya aro Ibrahim osire wo birene la sreber na kenya nyaaren koyiya aro kombun sigi monu na ken koyiya tarugum la koyi nanti Zulqarnaini ara wucenya kuro mena ara yiten gaben tudu aru nyamar hilla qar soengo nyana mobe ara tenun sawnu danganun so ini birarumundo kenna nga hale
ijilla kenga nyaga nga wariyana mobe sonka nengo nyana mobe are qrawni kenga kembra migo katana kulla halanga haramar ma on bira mo sirella hala migo katana kenga watibe aro qiri kata allai islamawo ima khotoni suka mantello islamawo ndi itogiro zulqarnain bade zulqarnain qanara wuce tawo ima ni la halanun dabari ni haramar ma on kille haramar ma on diga mo sirena ken suka manten koyiya igani bira mo breberi kembrenga na ibu ken kama tana imai kata nyaga liga mo wannan tin nyaga wariyana mo mai kentu nyaga bena sandi baga jini na lesala ga wani kunya rigana nan ya nan tona yite tutu mai ken kanadu yitu benda senu tidwi enyu kulle munya surana nu yiga kembra woni yarne qomi dawa nu yarne ni biraru mundu mo be kana yarne ni biraru mundu ke mori nan ton so na kurkurun sigene ona birarun sawu imai kella hala ho hoto kembra zulqarnaini are tuinde ken su ko mantella hala kembra kebe no kombu na kombu sigindura kembra na ehinun su organize ihinunga organize watibe ka kembra kiteni mosro ni tar hugumunda ko nanti zulqarnain tara wuci gabenya ku serro mena au kamane qarawndi haramar mawulla halanga inya ante nan kata haramar mawulla halanga watibe kembra gari mo srondi abu ari jonkoyi no qawmunani jonkoyi no khunaqataninga kengani sahilin bangiya ora ko nanti ara jopa kenkena yi aga bunu ari hankitendi kenkena mantobe no ken nasik kemrari hankitendi mantobe gono ken hawil kembrenga haigari kimbakani mantobe gono woti ken mansik kembrenga agatla kusikiya awmunani jonkoyi no khunatani ken kanno kuyi woti ken mantora ti tawil mantonu kembrenga ari jonkoyi kunga ila ucillate terehila khari ucillate enter halle alra la kutu iri kinye kunga yergo kene kunga kembrenga kundo kanganan dungonun sulla halanya bane ikun kana ganyan anan gabe nyuma wa ism maintain wa igayan kunti maintain ikun gara zulqarnain qibare mu wati be nanti ay men sawnden kama iri kurelle mun buni debelo rakhina na zulqarnain gemu tantarno debeni kemra igayan kun suka maintain zulqarnain ara kebe menya nasiki mantonwa kemra ara kemenya ku khay ken ko sui ara bitenya mare biten sempulu nandi biten sempulu na lukama gazi ganta biteberi tikembere na tikenna lukama bitenga rukama watibe na itunundi me bite koteru kama nutunundi me hari ya gantame ila wuce ya kella halari kenno kuy ila tunanti ferentu maana to zulqarnain gajana faza hagra kebe wari ya kingani bitenga kege muhontu mare kenno kusui zulqarnain wuce ganya ala quraynya mare to qurayna lo ikama qurayna ngari kama watu gara mewari ila tunanti kumba gara ferebenya nanti wabaka na zulqarnain gemu kembiti feresre kenno kusui zulqarnain aga domi golle nyana mobe awi qilli kata alla dinanga kenno kusu aru qiri kata alla dinanga kata tauhidin dinanga kati ikeri membiti gajange ikeri mena na le dinan nyaaren ko yagai kenno kusu kun kana itokiro zulqarnain bate iro dinandi itokiro zulqarnain bate islamawu iro dinani zulqarnain ara wuce tawu ku kana ma kingani tawili mantonua ara wuce tawu kuma au kamani hino organize isar ya kutanu ya almaminu yaqramunu au kamana kunsu kamante monsuro ni qrawni dinanga ma watibe iga kata dinanga watibe ara wuce nyu ma au kamana qrawni dinanga ma ay megaratu nandi keta koni kura dinanya rento kembrenga ari monsurondi aga domi kebe nyana nambu na ndero bangetane ka agara uchebe alhamdulillah allara adema ga da no kusu wadungene akone kallenga harne gayenga bu yimpana wundi wo tokini dabate kembrenga no kunu kunagati seleku kunagati kunyeme kunga yeme watibe ora ko ina dingu koten nagane mantonu sikinyino anyamar to kunga hana gayenga hana haramar mun yugonu ahilali jina nyugonu askani ya juju arma juju keta woni jongo ikunga keta rongo yon kote na ganeni tar hugumunda ko nanti debebe lengi jamana be wodi turki adangiro turki ngoyon kote nga temrenga ala seru yugonu nyino kun seru qur'ana yimega ko ni mobe nanti seruku angana kitani famu ni sehenga ken golle angana kitene angana sehengo yerega an sehenyi me famun ken golle boy kun kaga ne kallengo yergo sehene starwo muna ko nanti wonyi sigi ni sehene yergo kitena sehebanen kitana ko
kote gabe gabe worno kendi ange ngana an kallengo yergo ken famunu kiya gollenta koto kenga ken nange halle ikon ka gane kitene na mobanen koni kembira ken khana ken gollo kote zul qarnen ar kun sirro menaga kembira nga kote en suddange halesa ila me famu ka yergo kene kenga qur'anan se kenya kama qur'anan ti summa taba'a sababan hatta iza balagha bayna as-suddain wa wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawlan kembira tukun seru ti zulqarnain atokira sababu mbate magoni girimbotum piliro mena kembira ngara seru nyino wa wajada min dunihima qauman don kundo serbanu gunda ara seru nyino la yakaduna yafqahuna qawlan iranta tindono nanti wo sehen famunde uranta sehen famun mo suri angana an sehen ko yergo ken famun gollenta koto kenga yana ken famu yeru kunga o kitene qallen me koni ken kan kote khorai qur'anan se kenya kama kembere iro zul qarnan go me famun tar go gumunda ko ina de kote wuce latenya kendi yergo kitene me famu serugo iro zul qarnan ime famen koto zul qarnan gani qallen go yero kunga ken famunu ken kote kore ken nga ale yer kungo kidenan se ken kote bo kote su danga halesa sirkuti zul qarnaini dangani tanyawo ire gir kore go zul qarnaini tike gire halle ana daga kane gire tanawno kunno mena ati taga hono wona wono tukun taga hono tukuni bononi ndanu re tukun taga hono tukuni bononi ndanu ti taga honda mu wani yeli haramaru yanwa madawa nu yanwa ibraru yo dawango hikebe gana yo kenyi gana yo soke nyi gana yo yiti daru nyi gana kenna ngale harmar mungo birane himbe yo kenka gana yo dawanu nyi gana kebe yana haru sinu nanu jawu suwi wasu gana har gumponu jarntu laburu te har ture nyi gana ati kutaga honu kunta hoho toko igana ho wari waji gana kebe gana nyagunta honu wa qisu nyantonu samaku wasu gana kembira har harmare munyime iganari wo harmare yana himbe kete wanyi gana keta tigungo ni tatu yeli dawanu ni harmar muni ta ho model no wonani ti woke gire hale ri kitembere gir qoray way ti kenda ngi hale gire tanono kunno mena ati wonno ti wati iworni ikunde beke nali serungana amunanti yo kamana li beso bakana debento gira beso wurnu kembira kebe qero hogo debendi ibrarunu idawanu iyitu iwasu ka manden yigana ne halle koy igana wucina debeni watlana mbu nandiga idda garanga yo kenya na wati ti kemera tukuseru kunda to kulu o tawra ke hay tawra be worno girri bagano wa kenna ngi halle har dunai me har mar mun suka manden o dansenga pase ku igana to no kota yi woni taga honun kata har mar mun kata ba mun koten kama na sababunya taga hokkaw ko manwani wa isare yanka hana iwo sarne amotin bure kebe gana lemen kita angane dangane wucine de ken kano sarne wa iro mena yundo yagaru nande kenin ya khay kentari yarun ko ni jogonde o yagare be nalu himbira ken o kawno ken ken yana lemenga wolle men kita na komi dawa numo wa kenna ngi hale itaga mo on hana aso ndengo me honu gileni igileni daren sumbana hono kana no kunde pen ko ko harmar men takande ka ibratuni dongu itaronu kahana qoreni taronu hilwiya taronu ku hilu suqirni rubate anga ni banen chen kote ni banen fegelani mulenga ati ho hegala ke iwo kemba ini sendi ho kote na kemmelekiya jibrenga ati ho kote ke wo kemba ini sendi na ho hegala kemmelekiya kene idga mowa kembrenga ti ku iwo honsu ko mantenyi gana wo iwo sarna koy bure ti zul qarnen ko ni gama yaga mundu kuyi tikota ko ni taga honu har maremo woni suko manten kata baga mu yokoten kama kiya ko wato zul qarnen kabako iti zul qarnen dangani ti kembrenga o hagra sergo konana mobe ora ko mosu en koto kinga ora honna konari e ko koni go himbe mun nama Allah hagra to agube kinanga kita anno de mata anto auke anna brazi woro oro kusaruna kembale kusaruna to keri kotai har maremo su vimo dansenga har mare men su vimo dansenga parce que woni har mar mun su qada ba mu ngote ngama kotai ya kama ngabo mo beri aw go bononi ndenya mobe kotai woni ranta gemme kemra qur'anan se ken no ya kama qur'anan se ken no kama kemra qur'anan ti
ati ila serunyino kembrenga la yakaduna yafqahuna qawla iranta tindono go sehen famu an ke ngana sehengo igana famu no ken koto koten way kunga ne gidene ne kallengo gole nta koto kenga kembrenga kote kesudange halesa qur'anan ti tisarkuti qalu ya zal qarnain inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا إتيه ذو القرنين تي أنا تي ياجوج قبيلة أرم ماجوج سركوي هاي كمان أكود ينم عنقدو جاء يورو ياجوج رم ماجوج هاي تي كمبرة تكون قبيلة تي ابن النك سهم ينقطع إنكما تي يلي أنا تغارو كنانوا أنا مسو كنانوا أنا براسي ورا أوري نوا purge garantar ni odde be ke mowe wal mo garantar dangini kata haramar mo mowe Allah hayra to be kinana yala onta nawa wana musokinan anna ferenya na serku kale garantar dangini kato mowe kiwa ko watbe zul qarnain rujabi qala ma makkanni fihi rabbi khair tikembrenga ti Allah gara himbe kininga tiken khairin qorare dina khalleke angunta hay tugaru be kininga Allah hayra to be fasam tawo be kininge kenya qirnan qura dina qallege kemira ngi woni go himme mun nama fa'inuni biquwwa kemira qarinde ma tisembenga aj'al bainakum wa bainahum radima kemira ngo brasilono aro sirkuna ngo brasilono aro sirkuna ka andanya na ay mi halere qarinde ma ngana himbe kara na kenya wona medde ma godda agosrono mo wona kenya kemira sirkuti to kunta yaga tayre zul qarne de qatorim palle kemira ngana nyamarti himbe ana kenya kenna kuzu zul qarnain ti atangu mbayara kusaru ma ankutu mobe dongu nanti ango honyana na kungemu nayi ami waranya ga tigelan tasron I hangango degrebe foka na kendo I ndama igilwengo degrebe foka na kendo aro seruku menego la hala bere kenga matui dongu golle kiranda yana kenno ko taru gumunda ko hila khari nanti Allah harim bita maganter ne nguro ne mano kisenga kama ti Allah ra yanga seruku yimene Allah ra Allah harin yanga seruku yimene dongo Allah harin de khiri kata salama on dinanga umadunge ubara utunta salama on umurti Allah harin ma utunta salama on kemira kusaru suka mande sun kahirnu bo kemira zulqarnain ti golle kiranta dawarni ma on dia o yarin sagiya iti zulqarnain dana ti kemira telu kukata wala qamo himenu yaanga sanga dole wanyi gana yaanga saho yayi gana zulqarnain ti Allah ga fasam dawo be kininga ngo Allah tangane non kemira angi anguni ndugere kenno kusui ari kurele mumpai ara serudanta no sugande tukunnan kahiya kemira kunka hay idga igra nokube ko nan diseruko kiteneno kemira zulqarnain ari men saun non kama aro iseruko ara serebe no sugura dongo Allah ranya udiga mi worno iddebe ken non mi Allah tangane ngoro zulqarnain bate umakata ho nyana zulqarnain ro iro mena ni hay mo siri ni la halan su ko manden fam zulqarnain rani seruko gari mangutu mo suri in qoto kenga ngale zulqarnain ra noni dandan wari seruko ra kemma katikena zulqarnain ra wari honwo iro mena anga ine segenye nyakunwa segenye komi jarndugo segenye moonu isegenye gilu igana har girem poy waboto har giru khore igana sigari wisegenye yana boto ila honu kana wari seruko mena ikamun gilu nyane ikambu inta konton hohoy ara hono kana wari none kumba intenyo sendi ara none gabe ngari ila koy nanti zulqarnain gara none be wari seruko mena ya juro maju tawrama wujunu naatin none siro sintabana wujunu naatin none siro sintabana zulqarnain gara wari mobe ara moden suwari kenna seruko me gara mangutu mobe zulqarnain la halanu tananu wari seruko me rakhma katikinga seruko me kuntu iriyamme kemra zulqarnain gara wari ni fam watbe ari seruwe kitenambu adakata debega serunga atu dangani ni agara ko mobe an koto kenga kembrenga anta surono mona kugge muti hankai kembrenga ati girku hiliro mena o brazin dawarni girku hiliro mena purke waranta braz ke dangini mobe dongu nali tikem braz ka anta surono manaya ona dawarti sembe igaranta braz ke boton mobe tina sabunya honu wiro mena siganya wiya har gir khore igana sigitina boto wa boton bo kelanda surono mona ya braz himbe garanta botene kemra sergu de telo kenya na khamo zulqarnain ti qatori mpalle ngana anya mar kebe ana kengoli kemra nguyan kote
merengo kitene ngwen goten no kusu Allah kenso to awngin zul qarneni kembere ngara serku nyamari tina kunno kunu so gana dia no kube koy awte na kenso yana kenso mego beno wari wora bu kun kama yo mego kubuni kembere ar hono kana wara mego kutenga atina mego kutu kun kana golle ya mego kutenga kembere ngara ira merenga be mo na kutu giruko hilo mena na su haga mega na giloni magirega kemba serku inna manga taken hakabe kembera kitena unyamari tuna swa sungumu loiro mena ar sarbono ina hiha kembera keliro mena aga dumu watwe akitena ndi uliti jagawalle uliti kinga bane wa kusa ken kajana kinga rakama yara kinga rakama bane ken usui me ku kusa gara merga na ya brazil be chian kotengan a kembera kenya hi akusa gara merga na ya brazil be chian kotengan na jagawalle ma a melage serranta sigana kama waranta botene a kembera zul qarnen ti kebe hay a tikia hay Allah gara kebe a warja kebe inna kenya ara ti kenya hayke Allah gara warja kebe tinna kenya ara kenya hayke bi qur'ana wasayne ke kama kamisan singabo ho legi qallege walare Allah gana dunya tay kumani o dangni ta ko tenga na saw a taron kama brazil ke gal lagari mogobe wala brazil ke irai qamo ibutu qamo irawa butono miranda butona arodna lagari irna butona longo yon ko tenga serun kama kelini lagari qamo wala ora woni kin ko inshallah wala ngi qalaki wallahi o duwa nyana o tini allahumma ya farjal hammi wa ya kashfal ghammi wa ya mujiba da'watal mudtarin rahman ad-dunya wal akhirati warhamhuma أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب أمرتنا بالدعاء وعدتنا الإجابة وارزقنا قبل الموت التوبة وعند الموت الشهادة وبعد الموت جنة ونعيمة برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته